Te foila cúrut hí ampara maze foila cúrut nazil óiye de 500 ayat, Rosululláre nobi banaiye de. Coinna gorí de Rosululláre nobi banaiye de, insán, jin, mohluk, zete kisimor januar asé, hárune zane fán gorí mi ibáre de Muhammodre sallallahu alaihi wasallamore ki banaiyum? Muhammodor nam dóille matro hono mojlisor maze ekbar hoón sallallahu alaihi wasallam hoón ki? Sunnot. Beci manibo, in hono hoile sunnot bile foroz hoó foribo. Hé, ar eggúa mojlisor maze hono ekbar hoiye, in gorí yá sunnot de. Hoile abar hoón ki? Muhammodore ador goró bili hoó. Ki ador goró de Muhammodore? Allaye hoó de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ekbar durud foille Allaye 10 bar dua goré manúic ibálla. Ki goré? 10 bar dua goré. Allaye goré de. Tui goró de, mui goró de, Allaye goré de. E ki goré? Sallallahu alaihi wasallam. Nobi banaiye de, coinna gorí de, 500 ayat de foila cúrut. Sura Iqra ko asé de, ami dore no gorí, sura Iqra gorí dore. Ami ehón hotá hoitam de, hotá hoitam de, dite dite amar maze ami hotá hoitam, binibat utte amar maze bidin samne le, ule gor gor dao. Binibat bala gori naijjol boicca zahare di, hé, diya de, iya dile moza de. Hái no faille, fet boi no faille, ede hoilla boitta, amar ehón je bosor hoilla boitta de. Ode en binibat ken samucca lalla fili debo, baba, ehón hái no faille, accha hái bole bole, hoilla boi, kono setan ar diye tara, itare sine debo. Fele bútore bori bori, tui to bora bole zabo de. Saá bori no bora de, bori de tolla. Te foila cúrur ayat, Allaye coinna gorí nobi banaiye de. Bismillahir Rahmanir Rahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. Ei 500 ayat foila cúru, Rosululláre duniyat thíka zedún foida goijjé mohluk Allaye, jin, insán, mas, pek puccí, beggúnore coinna goríbolla ibáre nobi banaiye Muhammod sallallahu alaihi wasallamore hoi 500 ayat nazil goijjé. Hér maze foila cúrur lofz ki hoór né? Iqra. Jibrail aiyé de Rosululláre hoó de, "Ya Muhammod, foro tumi." Rosulullah boli dile, "Ma ana biqari'in." Ya Jibril, mui fori no zani, mui kengori fori? Lehái no zani. Fori no zani. Jibrailor awaz ibá honna in, feristar awaz. Rosulullah honodin no dehe Jibrailore, foila bar dekí de. Ore ó gare Hera maze garot boi asé de. Aiccé, aiyé hoó de awaz tawaz no dilla. Jinor awaz no kengori fori, behuc ói zaibo no? Behuc ói na? Hé, in gura guri dile duro behuc ói zaibo. Firista yokto Rosulullah foila bar Jibrail alaihissalamore asóli surotot dekí de. Jibrail alaihissalam bout dilla surot loi aicce, maincór surot loi aicce, wohi loi, sahaba keram ókkol boi asé de, maincór surot loi aicce, erokóm sahaba asé, beci cúnijja sahaba. Híbar surot loi aito, firista ókkole híbar surot bodoli fare. Tóile asóli surot loi dekí de híbar foila bar. Aró behuc ói giyé. Asman zomin keli ói giyé. Ibá uggwá ki bili hoó? Ere ar aimmator hommaijjo hoó, ei fore na, en bole kengo? Okkuware dóre, ita yad gorí ki din do fora zaibo dóro? Amar. Hé? Hé. Rosulullah hoó, tumi fori no zano. Ahi no hoó de, "Iqra, foro tumi." Fori no zano. Ar ekbar hoi, "Foro tumi." Fori no zano. Mui ki? Fori no zano. Foila cúrur ayat, foro Allah hoiye. Kuran ki loi cúru ói? Bismillahir Rahmanir Rahim, mane ki loi? Sura Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Óine? Ibá cúru to. Mogor nazil ibá, ibá foila cúru ibá, Kuran ibá cúru ibá nazil goijjé no, ibá nazil no gore. Foila cúru ayat kono, Iqra. Foro. Allaye hoibare Rosulullah fori no zane, tar bade hoile ingu duk gori foitte hoibare cúru. Ki cíkai diyé re? Kiyamot foijjonto aibó de insán elóm gorí ibá ki zorurot? Foila cúrut Kuranor ayat ek lofzo ibá ki? Foro. Foitto hoiyé de, hotte hoiyé de, subject bole lage, Rosulullah foitto hoiyé de, foro. Tui fori no zainle foro. Tinbar hoibar to fori no zane. Jibrail alaihissalam Rosulullah enga ada gori tui majjé de sibo gua. Okkore ere addi manúic keén ki hono óibo? In Rosulullah hoibar ere keén gori? Okko sim majjé de sibon majjé de, ain foro, in Rosulullah fori félli. Sibon majjé de elóm beggún kore kore diye. Okkore fori félli. Rosulullah ye fora cúru, Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Fora cúru goijjé. Iri diye Jibrail giyé goi 500 ayat di, kañbitte, kañbitte, kañbitte Rosulullah dóre. Itti dua dibe kamol ekkán beriye de Hozorot Khadija radiyallahu ta'ala anha, ibá honnúa? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bou. Ibáre ki hoó? Ummul Muminin. Zedún musolman asé, hár unar ma óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zedún bou asé, Harun, musolmanor ma. Há. Era aiccé, "Ya Khadija, Khadija, mata, zammiluni, zammiluni." Hore more ekkán sibi dóro, kombol loi bere dóri, amare keén gore, foin ókkole beci kampot dóri, kamitte, kamitte, kamitte. Kecú loi are more. Kombol loi bere dóri, mar bukor maze engori sibi dile matro fua keén gore. Ene uggwá 10cán kombol dabai diye te kamer. Mar sinar maze te ador gori ofo dikka ai de tun hoi kombol loi bere dóri sinar maze engori awaz loi matro fua tar nai. Hengori je fua tar nai gine, kainde, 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 niye cúna na ore fán. Maiye uddá matár maze engori ate engori fusi diye diye. Sinar maze engori lagaile matro fuar han nai bon. Bon óiye ne? Magical touch. Ki hoó de? Hoó de ibar maze, dóra ibar maze ya, hoó de miyale kore amaike, dóra ibar maze hoó de jadu asé. Magical touch. Dóra ibar maze hoó de ki asé? Jadu asé. Allaye Allar mar átor maze, Allaye mar átor maze endilla power iyan diye de, hendilla fua hana honikka raga no fare. Mar kolor maze aiccé, matá fottí engori attán fusile, fua tar no kane de, engori sinar maze badili maze kene giye, hana ni fua. Hé ma ókkolore ekta fote gele sesar de, ekko maiyafuare 40 zone ki goijje? 40 zone zulumi goijje, ekko maiyafuare. Iba tuáñr ma, iba mor ma, iba tuáñr ma, ita fottí zonor ma. Mane na mane no? Zimaiye ekbare matá fottí engori fusi ete hana ni bon goijje. Himare fote gele sesar, ami ere guru ussa loi bara gori kuncer mari fet gori alamari baja khai fori ar. Fet pura foribo ne no foribo? Fet pura foribo ne no foribo? Gale hoile fure ni? Dilotte fure tiyan ki gora foribo? Goriyar de gori daha foribo. Maiyafua ókkole rag goro. Ó mare, amare rag gore duk. Naijjol gas, gua gas, kola gas, harum babar debo. Ere tikke bare marketot iskulor maze kola gori fare ere. Eto nisi tura pek kuchar bundare to laga ore de de. Zoli zoli tolomor mikká oi moile gua gas tuwa fore, naijjol gas tuwa fore. Tin bai namiti, ite bai namiti gas ere andar maze rosi nai, bosi nai. Sina, tina ere, hono osure no fore, okto te koino fore. Hono te loppe loi. Tem, tem ne? Tem fore tolomor na? Tore, hen guri duk guri zebar de yo sina fore de okto te koino fore. Ehón hotá hoibar ze uaye fanakkán keri diye buli ki loi, ite fanar tarik goró de gura mastika. Ó mare, fanakkán diye de bái, hailla udinye jong de. Ki loi baniye hotá ni khaiyong de, karon mere ekbar mum guri de dilo mone hoó de buli fanar tarik goró de. Ite gari te giri ya hoibar ze de sine, ite de to puri ucche ó mare, ere kale nguru puri buli hotá de lage ki. Hin pura hin pura tikka no lage tikka na. Hi furain harun ekkebare ki? Muhabbot, tai uore muhabbot gorí dibo beci de tolla, furain furain o. Te furain furain o ne? Há, gussar anjire beci mone óile albo goi sale je sale to diye gam nole to no ite khana deite. Kiyólla? Mone dui din hon. Rasulullah uore muhabbot gorí, Rasulullah ki goijje de? Rasulullah ere boiccé maze uggwá Kuraicor Rasulullah gucci ore Makkar maze táki uggwá juwan bo. Ei ekke Muhammad uggwá fol uggwá aiccé ki ami but pasar din ki furan dormo bole, in golot dormo bole. Hén goi Rasulullah ere foitto din galali goitto, feda buza joma gorí mata foitti maitto foitto din. Rasulullah re marer de diba, duniyar de akherator president sordar, Allah ye har ucchi matar gorí insan Rasulullah. Rasulullah keén jaiye mili táite, tui 10 manúic milite, 100 manúic paijjatike ekkán mili táite, keén gorí miliba diya, hén dehé de. Keén gorí miliba diya, haron ga óile keén gorí miliba, ka sobor óile dahé de amar baba. Dahé de na, aicce gai di bolla, itte kamera niye, jontra niye, thai no pare. Maye babe toriye de putto ekke, obot, hoto poisa dile talla kamera diya, ei kothin ore bille gome dibo, obot abba eksato balbo, kintu pebe diya, uda heng, kadamar, ere kadamar ale jara no dore mui ke. Doriye de dahé de na, ba, ja, odi dumuri, o, mare, eng, da, odi. Eng ko. Ti tuáñre kecca fura, more kecca fura, eggúa fura, atulciri fura, arumiri fura, iya atulciri fura, ore fura, da kotti manúic uggúa, "Assalamu alaikum," da ko, ore ko mai te mona, ore fura, ta tinnu ade, tar doi no ade. Iya Harun fura wala. Harun ki wala? Fura wala. Operation gora óile ki gora óile, tungsi mare bade operation gora óile. Tungsi be ki hobar na? Cíke diye. Rasulullah ki goijje manúic ibare ekdin Rasulullah edar diyé fuaiba, fena hoda talmari bottin file de, fuaiba no file. Zeén saiyé, tole kintu hoiba. Hoiba hore gele, maincóttu fusár goijjé de, zon bo, en bo, bo, thai doriye. More fottí mane mara diba no ko. Ere me ko zon bo, bo, thai doriye, hore giye bo. Te ere kore amar maincóttu fusár goijjé, hoite hore bo, biyaram kor dilo, di tin dilo. Oi niki? En bo Rosulullah cúndor gore saite giye bo. Hoite giye, saite giye, hána kuna cúndor goille, amar ere biyaram saite giye lage ki banale to? Tor futin bera, futin bera, e kharu kore bile, e kela te kela muhabbot gori bile. Anda tundo kora kora futin bera, futin bera ki hoi? Futin bera hoi de, futin bera ki kuttar bari muni? Futin bera ki? Ar unot ki bara moja sis norom, galat dile sabar gore. Sabar gore? Galat dile mata automatic gole de. Hindilla gurun sis loi, kono futin no, amar ere futin de, futin mesal don de. Rosulullah loi, iba kafer, fottí din zalai to robo. Rosulullah goro tucce goi. Rosulullah din lagore gala gori lagore goille. Gori bade fuar dagotti de boice. Fuaye hok dinor banna kadde fuaye ba kusuk tuk kuri no pare. Rosulullah dagotti de boi. Etodin hore ki otun tuan no ne bo dilir hoi. Dagotti kolla ba tuli Rosulullah emun kolla atar boro loi bade. Hána loi girin cúnno gorí galar bútore gorí di gorí di ek samec, ek samec cúnno gorí fuare hába. Hábe bade hótom bade inu suk kúli, suk kúli sar de. Ibare buttuni kada barang diba. Oma, mama, e udda no hoba endilla gorí banna honne boddi diyo. Suk udda kúli no hoba endilla. Hote, iti ki hobe tura bare rakam darum boli ni. O kora oddu komi ki biya. Eni Allar nobi dujjo gorí barang hobe ni. Hé? Allar nobi taram me deta bai ar kichu nai. Ke, ki dehe de, kengori gao ite manúcor loge, kengori miliba. Gar bic no laibo. Gar bic. Ador gori, muhabbot gori le, o bhai, mane nodri pare, ra ke shobor hoiche, ite no hoiba, ador gori do, koinda bhai. Etodin bade ehón to lot pelum na, tolla fet korte, hate lagla, koinda na, oron bhai, bilingo, sobani fela shuru hoiche, ite fura tura hit, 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 fura tura, fura tura, hit. Hote, tumi tuáñra no dekón, bóut diyó, hoto tumi biyaram de, sóti no lak pani kana goron de. To tuáñra hána pani gom lage ne, gom lage ne, pani gom hána, engori guzar gotte rosul de. Ken laibo? Ken laibo? Hoiba, amar ta thenga gore boni giye, kafer hoiba. Tarpore hoto tumi ni Muhammad gore, ini mui Muhammad gore. In ki ma mane, in dile ekin insan. Zindigi bór gail diya asó, zindigi bór gail dibar hom no gore, feda bole beggín fottí din marang matá de. Ek din matá de feda no gore, amni hoibe keni be ko, tai bade kulor loi bade hána bani ani galam mede galo dike hábe dike pe gore hábe diban man. Aor. Hote in kono ciki, ibar in enjang dormo kono, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Allah ciki diye de. Hár insánore illa gorí ador gorá foribó, ite kafer óile udda. Ói, Moulana Tarek Jamil, Moulana Tarek Jamil duniyar maze sine, Urinya uggwá Pakistanor maze uggwá top film or actress. India to Pakistanor maze top. Eggwá uggwá show r maze 5000, 10,000 manúic dolo maiya óibo. Pakistanor maiya óibo, Musolman maiya óibo. Moulana Tarek Jamilor ekbar dolo óiye dolar maze en tir foijje de. Goto kailla be sali uni YouTube or maze maiya óibo, hoita okkore numar matá dibilli, okkore 10 dinor maze uggwá odor Pakistani Dubai maze thakle bou uggwá lot paiye, hé dinor maze 10 dinor bútore okkore biya cadi gore biya bani numar matá diya de ki hoódde. Aijja óite mor zindigir maze honodin more film ot no deiba en hoódde. Aijja lóti film, en film marinne mailleyo, ze film ot diye Musolman zedún mor boin ókkol, maiya boin ókkol asé, mor film iba saiyar dite nosiyot pare endilla film uggwá marinne mor zindigir maze film marinne marinne hoódde ókkol. Kengori hoile Moulana Tarek Jamile ki hoide hoódde ettura manúic kengori dole mui en film marom, dec thíka bonnam iye no mare. Kengori dole more hoódde o di hengori mati hoile so. Tui en kella goijjó, tui en kella goijjó, tui film kella maro, tate ek din ja sasti na minit te biya gore de hot hin no ho de. Ki de? Poila cúrur maze en ador jolot to besto man goijjé de. Ziba nizor babe, nizor cúddor beiye de ador gore de, zibare mate, "O zi, tate, o mere beti." Tolla gore dua goron de, mui tui kunna no sinom. Mogor tor bonnami dec thíka age ora TV television ot de, eto tui hunjom, 2 bosor or gore mui tolla dua goron de, Allah tore hedayet dibolla. Tui ar ekzonor ziyo, mogor tui Musolman de, tolla tui ar ekzonor zi, tui mor zi, tui zedún tor bafor boicca mane din haronor zi. Hé, enokko Musolmanor maiya hóraf ói zargói, mane Allar hañse dua goijjum, "Allah, tui more hedayet do, tui more hedayet do, ibar dil hala ói giyé, andar ói giyé, ibare amar nur do." 2 bosor dua goron de, ami dua goijjum, ek din na ek din Allah ibare dala ói dibo, Allah mor dua kobul goijjé. Tui bái hoide de more ekkán udde kusur no de. Tui en kella goijjó, tui Musolman maiya, Hindur lok, bini maror, fona maror, sec din na bini bak kor, ekkán udde kusur no de more, kengori mati, "O mere beti." Eggúa lofzó loi mor dil fana hoó de, direct borabor thík fana ói giyói. Ar more ekkán to wada no de, tui nomaz mazé giya goríyo, nomaz foijjé, ekkán to wada no de, hár un wada mui ibáre diyum de, en gorí de. Hoó de Moulana Tarek Jamil sáb, aaj se lekar ye dupatta nomaz mazé diyum de, yián honodin ar no finim. Mui diyum de wada, en gorí de. Íba hoódde ekkán wada, en ki? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e cíkai diyé de. Tinnán hotá hoiyé íba ki hoódde? Kaferore nofrot no goijjó. کافر سے نفرت مت کرو، کفری سے نفرت کرو۔ Hone cíkai diyé de? Allah ye cíkai diyé, Rasulullah cíkai diyé. Kaferore nofrot gora foribo, kiyólla íta Allar naformani gore, Allar no mane de tolla, but kuñse de tolla. Kafer honnán but kuñse gore de kam, híyanore nofrot goriba, híyanore mung goriba, tare nofrot no goriba, te honnán manúc? Íta Allar banda. Ói fare Allah ye moribar age tare iman dite, imanor sáte moribo, tui moribar age tuáre kafer banai, tui kafer moriba. Nauzubillah min zalik. Eggúa manúc kusuri gore, fottí nere beriye no ahe, ehón biya biya mate habor dekke ane. Harun biya ane, kiyara, kiyara ane, aro mucuk no niye. Kiyara ebele, kiyara sa oro ino mata, ono nosir gore, o kiyara okkol, mor fottí okkol, tore hoto udu udu gore, kiyara udu gore are bari. Ekkano kiyara udu gore are. Híte bela tar, tare yo tar maye nosiyot yián goijjé, Hozrote Miya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e cíkai diyé de kam yián goijjé. Hozrot Moulana Tarek Jamil e hoódde ki hoódde? Kaferore híte manúicore nofrot no goijjó, híte kufuri goredde, but puja goredde, Allah no mane de kam híyanore nofrot goró. Eggúa kusur, córab hár, gaza hár, hono hotá no fúne, íte hono hotá no fúne, baf mar hotá, alem hotá no fúne. Córab hádde kam híyanore nofrot goró, tare nofrot no goijjó, íba tuáñr bái. Íba ki? Tuáñr bái. Íba ki? Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot. Íba ki? Allah ye banaiye de Allar banda. Ó, honikka ekzon buzdaiya, hoi tane di, te húne di, illa gori hotá hoiya nai de, tolla te no húne di, ya, enga. Te fottí ekzone honikka biya gori ekka habor dikke, kiyar dikke, zemuni aribar, hoito no buze de, tolla buze de, onyan matta, on, fottí no hotte buza gori. Rosulle kaferore górot de hána háibar ze Yahudi ókkole bazaror maze hána háibe de, anda kessú no loi no, bazaror maze boi táke, Mokka loi, maincé de dile bari no faille. Rosulle norom norom hána ókkol banai, sara utte no fare, banai, galame bole, ole ite no de, kunna den. Ere háibe de, dottor Rosulle gal Muhammod uggwá aiccé, ki nam Muhammod bole, en de, fona de, fol de, dohana tal gori gal. Rosulle entekalor bade Hozrot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu ekdin Rosulle goijjé de ham tui ekdin goijjé ki de re. Abu Bakr Siddik hána banai ki de, hána Rosulle thík norom no. Guccá ói giyói. Ki hána banai no gore? Misa banai no gore, galam mide re. Sabe to hudun duk, en goi. Guccá ói giyói, Abu Bakr Siddik hána kessú gorbani gori, hotá en goittri, mane bohut dakat tai. Hotá Abu Bakr Siddik hána cúru mari ga, Rosulle thai de, Rosulle mari ga, diklo no babe. Hotá tumi hoi faro na, tuáñra fottí din hín hána háiba fariba honna? Hotá tumi hoi no faro. Hotá tumi hoi no, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekbar faro na, sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hé gurumma de Yahudi ba bore lou tau ga ga ora tan lou gi damo gi bo mare. Hotobar more illa gore kalam de hána háiba de dottor gal diu mui. Hode iba ni Muhammad, iba ni noya nobi, hode noya dhormo loi aiccé, hode iba. Ki be hána cúru, hode Abu Bakr Siddik hána cúru. Jodan hani hani. Hode ek dhormo Yahudi be hode, hode iba. Noya dhormo ainne maincé fol mati de, mi mati de, gaillom de iba. Hode Muhammad ain hole, hode aijja kom nai, mami foron de, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Hé dhormo ainne Rasulullah nai. Ó Rosulullah goijjé de, Rosulullah adot deké de, akhlak deké de, yián loi Rosulullah duniyattú fúre dekó bade udda, hé dóri banaiye. Iba añár bái no, hé iba, iba mor bái, iba tuáñr salawot bái, iba mor faijja. Iba no buzé, motti endilla gorí fottí ekzon Rosulullah ador gorí en bole, Rosulullah keén gorí insanore ador gorí ete gao duwaiye. Sare duniyar hono kom farok sára gao duwaiye. Héndilla anibolla fottí ekzonottí tawun asé, zimma asé, zainde, ainde, keén gora foribo, Rosulullah goijjé de zana foribo, zana foribo. Honodin Rosulullah ye zindigi keén gori goijjé, Rosulullah háiye keén gori goijjé de asé honodin? Eggúa kitab, ek pata, ek cúr honikka goijjé de asé, ek cúr, ek cúr. Tuli fariba ni ar? Rosulullar ummot kono óilam? Keén gori gan óito, keén gori hábar dikké biyan óito, keén gori kiyamot dikké biyan óito. Rosulullah hár cíke dikké, hono kom farok sára bekkúne ekkán joma goijjé, ek lofzo, ek awaz, لا إله إلا الله، محمد رسول الله, bekkún musolman. Nizor jan dibolla toiyar ói giyói, báiyore awaz di, awaz di. Kafer uggwá keéngorí abas diyé. Hín keéngorí goijjé no zainle, ami keéngorí mor bái ar uggwá no hajji bare keéngorí mane dibo. Rosule keéngorí muhabbot goijjé kolmawalare, kolma foijjé yó manúic kotó kino. Dil yián Hindustanor film goríbolla, gana goríbolla dil yián banai diyé Allah. Dil yián insánor gar bútore ekkán zaga asé, ziyán beci cúndoijja zaga, pak saf zaga, ziyán maze sirif Allah lage zaga yián hono dil, kolb. Yián sirif Allar zaga, hono zaga nai. Ér maze ami ki foijjí, Allah asé né ér maze? Asé né Allah? Hé, Rosulullah morot de kya? Jan thengot tito no lage na, jote duro sito duro ki hoó de? Ó, mor ummot ókkol, mor ummot ókkol. Nomaz, nomaz honodin no foijjó, nomaz honodin kaza no goijjó, nomaz no foijjó, fañs wokto nomaz foijjó. No foille ken hoó de? Rosulullah córik gorí no foille? Faribo né? Allar foroz, Allah foroz gorí diyé de. Rosulullah hone banaiye? Allah banaiye. Rosulullah keéngorí nomaz foijjó? Rosulullah hadis corifot asé de, 100 bar toba goijjó bóle ekdine, 100 bar toba goijjó Allah, Allah kase, "Ó Allah, more maf gorí de, more kam gorí de, ami kam to dóro, ami Kuran or bana. Mor hotá maincé no buzér bana, buzé maincé hoi no zane bana. Hétolla maincé iman no aner de bana." Héen goi, héen goi, héen goi de. Hobar, ekdine 100 bar. Toba hobar bóli zindigi bóli 30 bosór, hobar lók kessú mane, sobe kotó na, kotó de buste fare, piri di hái, luri bilale hái, niyos piri bóle taka hora di, taki nomaz kiyólla foitto fari. Gulla sida gori dukka, gopsap mari, sura hái, mura hái, eto fajor azan, fajor nomaz no fori fari. Rait bór no diri ekta ebadot Allah cíkai de, rait bór ebadot gora fore, mane Rosulullah keén cíkai diye? Rait bór ebadot gora fore, kono din ebadot gora fore, emni kiyólla foitto fari. Rosulullah cíkai diye, keén cíkai diye? Ze hono uggwá manúic ecár nomazore jomot sáte foriba, raitore di borat gorí ek borat gúm no de, nofol nomaz foijjé de oddek rait, hé gúm sóo. Ecár nomazore de jomot sáte foijjé. Ze fojor nomazore jomot sáte foijjé keén óibo? Ar oddek rait gúm no de, nofol nomaz foijjé hé gúm sóo. Yá ecár nomazore de fojor nomazore jomot sáte fore keén óibo? Rait bór ebadot goijjé de hé gúm sóo. Ken alhamdulillah fora no foribo? Aijja aijja alhamdulillah fora foribo, bái. Tin, Rosulullahর elóm in foraiba. Zitara zane alem ulama ókkol endilla mojlisor maze aiyé, tara iyan foranda, fottí zon hok asé iyan modda kamor ofis gobolla. Hoiba na iyan? Mosjid kono bana óiye re? Mosjid bari tulibar somoi hono tula? Moge tula, Mog mistiri, mal mistiri gora diye, amar dande tula, amar dande tula. Moge uri dori ronda mari bane, mera tera bekti mare, nomaz fore tohon na? Ami. Kar gor ko? Allar gor. Fon baniye foida kone diye? Kono diye, kono diye, kono diye, kono diye, kono diye. Mati baniye, baniye gele oder ki ho? Otar gor hone, allar gor. Ham gore de mistiri bekti. Uçe ko to mane bose. De gor to lai, to dori uçe ko mane. Goran gosari bare kar gor. Ara jora haji jora din mane haji jora bani deng, gor bani deng. Tara muhabbot or uddor bani deng. Bujjó né? Ya, iyan te bani mano. Iyan ze bani mano, kotte, kotte hona iyan mor ofis en gobolla. Gobolla ne iyan? Nokori mai hona ko asre khala kori asil ne? Fun udda tuli no zainno, mihar moi bai tun no kumi to jehon kora, no ma bap bamle kora, bap tin sai tin mati kha. Chutti oi de gunde bola tem nai. 12 bajje oi ki bajje oi, ar onora 10 15 jon hotá bol, ni thai na maza de, ni ki. Suno no mere, Allah ta acha to hotá bol de, 12 bajje ar onora. Dekho ne, ki, elo, algo kori sikre, elo, koto more, koto sobe bol. Tuáñrar bap ma zin ibar hotá hono fun nai, fun taile mai no. Ken gori diya ta ma bap hotá hola diya. Ki be, tora hol no hela de. Koto sobe hol diya no ki? Ki hoy, ela me sob bikkan hoy, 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 de mane ade, bole jai, de no ase, computer ni hindilla mare gor mele boite sai pari bolla, sige bolla, en manuj toiyar ase, tomar iyan tomar iyan. Jon joma goijje conibar roibar din te moi amare hoiba. Ami conibare fana te onno ami aiban gole ami mastor te goijje bang mana. Ko dere na ori. Gor mele boite mare sai pari. Bujjo? Iyan mane in gori dekham. Debani o maro, iyan kotte onno te hoba dena, mor, iyan mor, bisan gori. Horikke biya matare mole, hor Rasul de gori dekham, in gori deheba. Gussa no goriba. Molla Tarek zone diba duniya thika, hibar hotá hoi, ekti sokol komi zabe de, hibar hotá hoi dahate, boro poisa walar fua iba. 14 bosor ita Lahore or moddhe foñsile Pakistan boro ton. Poisa de nizam nai, ene goni no, goni no de. Hibe hoi dahate, ajib gana gaito bole. I am a best singer. Best singer. Bohut bhalo gana goi iba. Ar iba kamra moddhe Ek son bo hoite, ki ki ade din bekkún asé de, gara gari, karaoke bekkún asé. Ekdin tore jong poinso gel. Ibar nosib gori, en fua, en foisa gori, en tore fua, en cúndor fua, inna gori boro gete gori, en gori manúic te fek gori de di. Salam alaikum, en salam, boro salam di, di de, amar dorman. Tumi hoi de nizor story re. Ore kengori muhabbot sáte goijjé, mui tarare kengori hobor nai, hoi de. Ore no mare, ore tara mari goijjé, goijjé, hobor. Kiyólla galar moza. Í moza yián ore kini faribá né, 10 lak tiya di. Moza yián ore 10 lak tiya di kini no faribá, honne biyaram boijjé né, te elom, itattú billion e foisa wala ham, hospital or maze aá gori fori asé, lac. Hoto kisimor hána ite bane fare. Ek goi dite kita forot goi nole zargoi galar di. Ute mori kosir jala tin fon kate goi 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 moza yián ore te kin dosa en gole 10 lak tiya di kini faribá, ite hána bane. Kini faribá né? Allah yián mana dile, goti cúkur adai goitte hoó. Allah yián mana dile. Tóile báiye, keén goitte hoó de manúic ókkol ore mima kamratte no diyo hoó de. Kamratte lore diyo hoó de, di diyo hoó de manúic ókkol. Dari loi, fori loi. Lore diyo hoó de kamratte. Lore diyo de more kissú no hoó, ar nai no. Ó, dóro, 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 assalamu alaikum, assalamu alaikum, beta, kaise ho? Kya kar rahe ho? Keén goitte nai no. Hoó de, dusra din, tin din dekte óiye, mui hoó de endilla gorí tar loge cóngi óngoi de. Mui hoó kissú no hoór, bagol mui hoó mane kissú no hoór. Ki ite dóro gori maijje de more, gailagali goijjé ne, endilla gorí. Í ki foron, foron jabo goti, school, university fona gorí de, í duniyar gana, fana, jontrona, í ki hen kono, ekkán to kusur no hoó de. Dóro diyo kamra bútore ki tar bari aino, no, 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 se beta, kaise ho, kya kar rahe ho? Hen gorí aicce, hoó de ki tar akhlak. Hén norom gorí, ador gorí hoiyé de, hén loi mui hoó de fani uggwá. Aijja ibá sare duniyare nasaitté maiyafuain, actress ókkol, actress ókkol, ibár hotá loi uggwá gomai dór gorí. Ki báiye? Ibár story yián hoiyé de. Ki ador muhabbot, te hono dehé, ibá hoó de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dehé. Fottí zonottú híndilla Rasulullah dikká gorí zana foribó, hábar dikká aní bolle ekzonó baki no táibo, inshallah. Inshallah. Kiyar dikká biyani bolle ekzonó no táibo, hámaká foribó, guccá no foribó. Tuáñr bái de, tuáñr bái tuáñr hotá no buzé, tuñí guccá gorí tuáñr bái re. Maiye fore baijjile banna hádde baran ne? Guccá ne? Kainte, kainte, kainte moi to beton no kai, ton aino gal fotiyette gole der, gal fotiyette gole der, beton ko fenno gore, ton kurun dekha be. Ko bole mena moi thík, tor bara. Tar fet bori bole na khamai, rakin khanot bara. Hé, gole mena moi thík, mena moi thík kono re? Mena moi thík, tai na ne? Hé, toi hotá lamba, lamba ói zaibo hotá. Ó, ó, bái. Accá, oke, tóile more de hono ki hoibolla no de, tara hon hoibille. Karon hoibille bade, hon háiye de bade, kurma bole pet puri giyé, lamani bela diye se bole, abba kurma bole, ar kurma abba bunya bunya pekor kotha bole, panci kom na ne. Iyok tamane mona niki. Mui de ende tara areya, era pani, tara pani, aji din kongoi tongoi kama ko, chekkan, chekkan kama ko, pani kono rakha, pani khaiba ni, jeddur khai oi, khai din ni. To khai. Ziyan sóiyi hotá, hók hotá hoiyum, yián sirif Allar torofottí, Allar hotá. Ziyan golot óiye, ziyan óile mor torofottí golot. Tumi hoiyum de yián sirif tuáñra ador muhabbot gorí hoiyum, juan boin ókkol, bái, mor bái boin ókkol. Decór maze asé de, hare gosé de, ese ma boin ókkol. Mokore gosé de, ese ni. Mokor government gosé de, ese. Bormare gosé de, ese. Gura gura boin ókkol, tunor maze tolot ki agun dóri di, siyan de, siyan de, siyan de. Muri mari félaiye. Mor bái saore, tuáñr bái saore, tin mokore gosé de, ese ni ami eta. Bekkún juan boin ókkol, fara ki emon cúndor círe matro mok háraf no gorí. Ekzone zodi aicé zon kari bare, ngore oi tuáñra amar dike boin, miyamot ki ngore cetana aibo na mo? Aibo ne? Aibo. Udin matta killa ki uggwá aicé, boddui bela mera kacce de ekzone, 15 zone, 15 zone loi lari gojje, hot yar me ki hoi di. Keccu dekha no zai ngotte. Kub dekte mare. Ei colo cok dawa, colo cok dawa, colo diga maho babele. Okko huan maze fitro da tara sirbil je. Ekko mari bele ngotte miyamot 15 zone, 15,000 loge gojje de, 15,000. Dash rupiya di. Ei, Silore kari kari baniye de hode area mata langa hunna ti adi te kesu gori amare ei be konte miyamot daule zat de 15,000 bidore goli de mara de konte zat goli de. Allah ziba ase amare bani hibe gori bare de, mate hibe manut gori bare de. Ite kesu gori no pare, en konte konte kari de. 15 zone, 15 zone lolare goijje, in 50 zon 15 zone, 15 zone lolare goijje, in noni? Noni, noni? Khai khai por rakhi diba. Kinore musolman no hoó, Allah jonnot no dibo haram. Tala fonda goro. Modot goro, ekzon ekzon loi milo. No mati táile aijja de mamma faribá né, fottí zonor loge, kolba zodi tar loge. Mamma faribá né? Mamma gele ite dóro de. Allah ye dun guna gorer de, ami kam gorer de, Allah maf gorer de, Allah gura óibo ni? Allah gura óibo né? Ze dun na faribá ni Allah gurir. Allah maf gorí dito ni? Allah eba Allah bole, gura óibo na? Ei cíki dile Allah ye maf gorí dile gura no. Mamma aile gura no. Maf gorí dile híba dór, mamma gele híba dór. Fottí zone mai faribá né maf? Incállah, muiyó mai faribá toiyar. Ei harone hoi diyan, tarfore incállah. Tui more hotá maze hotá hono dong do, mui to hotá hono maze to hotá maze to kiman roga ore. Toi hotá batta maze tuáñr dil maze duk fai de táile, mui tuáñr ki dilor sáte mamma gon, mor boro ókkol asé, eno mola ókkol asé, murubbi ókkol asé, ziyan hoiyum, Allar waste hoiyum, bái bedi budi hoiyum, mui nizor nize age hoiyum, tar bade tuáñre hoiyum. Te harone more hoi de, harone more hoi de, harone mor hotá bedi budi, mor bái, mor báiye hoi de, muhabbot gori hoi de, cúndor bái gori, gail dile hon ki kucá no, mor cúndor báiye hoi de, hoi budi de, more maf gori diba, aca gori more beggune maf gori diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, amar moulovi sábe cúndor gori añáre buzaiye, ei sábe didi, ei en gori maf gori diba. Amar moulovi sábe añáre beci dilor bútore asé, bole añára hoibar time bar gori diba. Toi incállah ami Astola moror moijje mane ki ere, iya goijji de, mane ami iskul tulaibolla buli sirif iba mocuwara mojlis iba gora giyé de, amar faramor bole gora giyé, iskul tulaibolla buli gora giyé. Toi incállah zatte zatte naki decor bái boin ókkolor, gorib bái boin ókkol, cúro cúro uródde bacca ókkol foribálla muhábbot asé. Ítara incállah zettán asé, zettán asé, héttán incállah dibálla. Incállah ami yián tuáñrare zanai dibám, ami iskulor koumor tuáñra daháibam ehón. Toi iskulor ze uddokta de yián ami tuáñrare zanai dibám. Toi yián incállah harone kéyal gorí, yalla ekkán iskul ekkán gorór hoilé age, mane ki, bout alem waz gorí félaiye, ekkán bála ham ekkán gorór de, bout dúr ring moijje, mui 2 bosór asíli, bála ham gorór, lekílo to likóm. Mosjidor moijje boro buza wala ókkole barabari de, yalla barabari de. Amar mane, amar chotto iron dilam, goribor buza háiballa barabari de no. Sirif ki lou gorí wala barabari de, mui 8 lak dim, mane tatte Allah jiri dalla ri. Udahoron, mui 1000 lak dim, keu keu gorí oi, ere oi ji go bai, tui din ami aram ose, mane mana gora pore. Balai goríballa, hídina zedara niki bala rasta laimme, edara balai goríballa buli, mane ki, tomar to bala gori diya, Allah gori, Allah jannat jais gori. To incállah, ami edilla kaya muka. Bara bara me iskul iyan zodi boni giyé goile, samne de ona arekkán iskul ola ona buza dula na, da zulai diyo, diballa, dino gari ma namaz mosjid no goribo. Tale ena zindigi lakan, dan tara dojji mo roibo, kono go kuwa gori, konda gori, kono dun dun incállah, bara ma dila kuma ham gori ola ba fen goile incállah. To alem ulama ókkol hoir mozin, sodka jariya bile hoi incállah iba zindigi bor kobor moijje gele giyé zaka bile hoi to. Incállah hilla kéyal gori, Ar dibam buli acá gorí, incállah, mamu, Toi ami incállah iskul tulaiban de, koumilli iba. Toi amar thík niyot asíl, dóñr gori asé, sabai gori daháiballa, lekin ami time no pai, sinare ela ar bonai giyói. Toi ami gorí no fari, ya maf sai torattún. Toi ami incállah decor farmasi sai fariba, iskulor koumilli elpong goribo, dui tala goribo, en goile. Amar zere giyé lekin iyen college lo, accha, video en order gai, to motti beci tar kheyal asé, mara to 5 taka in. To ila za harunne, mane ki 700 lakh tura kom di di poisa furai pore, teng le ya furai bo. Tin, teke ya, ye, engineer hisab gori har, itto wala, ibo, itto ta, hisab gori har, ye, modi. To ei tu poisa laiban gele, ami hono mane ki, ehon ya pusi bangiri uda, Amar kucite, amar mane ki, ami hoite je etodin no gunzai, dola goijje gori, lekin kiccu no legi, iyan ekkan ki usila, chong hembe, lekin ita Allar rahamot ore. Iyan ase ami 700 lakh gori ba ami guri gara gori notti tuli, pani farim, farim buli aca gori gojji no, sirif ki Allah ye amare, inshallah ami dori, sugriya lamile Allah ye amar Allah, Samne ki óibo de hín, mane ar ki lab de, Allar torfóttu añárar uore morot ekká banai dibo falla buli Allar uore bak gorí ami hane gorí, ki óibo gorí. Toi incállah onora yó asé, añí hoiye buzí faijjó, ar Moulana sábe beci hoiye goi. Ami Allar banda, Rosulor ummot, en hoile incállah bála ham ekkán Allah zere go fuinno mane dahate moto bála tarare fore. Toi 400 lak taka di furaibo diya. Te en hoile te detam ba etam mane ki faite, toi Bangladecóttu sanda háiwa, mui nize yó bára diyum boi gom, 5 taka 10 taka. Toi hítalam no goriba, yián mane ki farar ekkán nizor hók, nizor ekkán, nizor temman, nizor gorib bái ekkán goribo, toi nize suro suro bái ekkán goribo, ítara fonná foribo, ítara ekdin incállah añáralla faida gori no faille yó, tará no aibo, ítaralla buli faida gori dibo buli acá gori. Toi incállah yián Allah, toi ehón ere mane ki zere furaibo híba, ehón híba degó, sabai diba ere, ekkebare ere kudu mudu laibo. Te háblu jumla óile ere, 1340 နဲ့ 38,000. 343,800, aró nai. Te fura gori mane ki, ora dekte dekte hono bára fura no libo, mane ki ami to mane tin le ar roi jabo. Te gole du foisa fura gori gele, ami zodi 5 tiya, 10 tiya gori di, mati mati acá asilo, amar group fare uda, Aibá mule mile uçé añára ei Bucmor Mocom bái agoijjí. Te añára gurúm edún manúic asé, zona dóri 1 lak, 1 lak dile añára bará fatte sará asé re, 137 zon, 137 zon manúic asé, añára dóri aijja sullu baitam, 137 lak añára gurúm tuitto. Te oinno manúic tin, ei de ekkolor tin, tura tura diyóre kafi óiye de, te aijja beci afsus, mane Allah rahámot goró, har onor samne, hídilla kéyal gorí faribálla, ehón asé nizor uggwá afusir manúic uggwá ami 1 lak lak gorí loi no fari, doggói 100 tiya dóra hén gorí hín uda, mane onor zana diya zar, sirif 20-30 zon manúic ebe, afusir ba ói diye, toi tuáñra hás gorí fara manúic zana diya zar de. Ami 100 100 diyé ba, last time or moijjé ami mane ki, ami ar hána no hái, ba mojlis gorí de, hána há foribo, time moto goriba. Last time moijjé uggwá mamu Ajmal time moto di, hone hone di nam, ze di tar nam, tar baba nole hoibo na ba. Fara moijjé becók hoibar, e nam diri hín ba to no diri hín unna hoda asé manúic bora zano, lekin beci zulum goitte hoitte no, tora hás gorí mane kuzu bái lekkan gorí bol beci dari an no, norom sorom gorí hoi. To zitara buzdi naki, i amar afusir ma tawai nor. Ítara baf ma ókkole incállah bái boin ókkole beriya táko bala, bera táko bala, ze táko, cúndor gorí buz diyóre, tarare incállah amar ei afusir moijjé baf ma bala, bera bala, somma gorí buli mui acá gorong. Te incállah ehón añára fida paile mozin óile, incállah ehón pura mura mane ki dóra no, ba diyóre ar diyére manúic ar. Te diyére manúic no dile mane ana moto upai no dile manúic táibo, azu táibo pare dibálla buli ami dua fua Muhammod Khan adde, incállah, Junaid. Bar bole noliyale bála óibo. Tale ki nam de, Mustafá Mubay, Mustafá Iso? Hanif, Hanif. Te ítara State Bank moijjé lekíballa, te foisa dóribarlla asé. Amar tin Hakim mamu loi, Jamil loi, incállah, noliyale bála óibo. Foisa ba añára dóriba, tará State Bank ot lekíbo, ekkán State Bank addó kari dibo, addó ceng taibo, amar hísab gorí hísab dilam. Incállah, ekkán 12 zon noliyale, ekku samot óite, fakka gel mane, diyére manúic, eta sira ham, eta hon beci beci diyére manúic, ore nodere manúic táibo bála, zone zone azu táibo bála, gorí ko fakka sai gore, mane, deri no goriba, joldi goriba, iyan. Incállah, amar tin Jabir loi, Hanif loi, Muhammod Khan loi, Hakim mamu loi. Te incállah, ehón cúrur moijjé, Kucin mamu fua, Zafar Ahmode cúrur moijjé incállah sáñt goijjé, 1 lak tiya diye buli amar bará fara iskul Allah. Alhamdulillah, Allah ibar ek kelas gori diye, Allah kobul gore, samne ibare, ya, sifari moijjé Allah amin gorok. Incállah, Sonjol mamur fua Hafiz Korimuddine, incállah, amar bará fara iskul Allah buli 500 tiya, incállah, Malaysiar ringgit 500 tiya, hoile Borma tiya, 1.5 lakor uore óibo bála. Toi incállah, hé dule incállah, añára Bangladec golla dan goijjé bóle, bara bara manúic incállah, fúni bari tara uda ar incállah dua goriba. Íta Allah hás gorar moijjé fúndiba, Allah age fúndiba, incállah, añára dua goriba, Allah age fúndiba, incállah. Toi incállah, amar. Tuinor dam óilde añár une 32 lak. Pura tuinor moijjé pura pura, sanir moijjé. E lekkére hisab gorí tara. Toi incállah, ehón asé, Allah rahmot goró, taralla decót bái ókkole ehón dua goriba, añár bara bara iskul ola buli. Tuinor moijjé fura de rengi enjiniar ekka lekí diyé de, añár 32 lak tiya fura, Borma 32 lak. Toi ibare Zaillapara Háji Nuruddin sábe, Ranipara Dada Háji Cobbir sáb, Hondolor Mastor Saifuddin sáb, toi Zaillaparar Háji Cobi Alam mamuye, ítara horzon maincé tuinor foisa hara zimma loiye. Incállah, añára foisi maincé gura gura hoine, incállah, nomaz to hoile dua goriba. Incállah, decór moijjé murubbi ókkole añára tara nam dóri dua goriba, tara hás gorar moijjé Allah age fúndiba, incállah. Ei, ya, Mamuk Khan, ya, Hanif. Hanif ekkán nam lefore, ekbar Khairuddin, Zaillapara Furkanor fua. Khairuddin, babar nam óilde Furkan. Añár bara bara iskul ola buli, 15,000 tiya loi goijjé, iba mane foisa mora to diji iba. Mane, manda manda dekí to, mane, ekku iba, te ar uggwá Khairuddinor ekkán hotá buzá lage gorar, Miyan Mongol Musolman nam ki nam? Hussein, Hussein, incállah, Zaillaparar Mastor Hussein Ahmodor bái Madramar, ji, Madramar mamur fua Hussein Ahmode, añár bara bara iskul ola buli, 53,000 tiya loi goijjé, incállah, añára dua goriban, hár din atte, Hussein Ahmod báiyolla dua goriban, incállah, tara kúci óibo. Tara ditune, foisa wa asé, mora asé, asé buli lekí, Fek beng no dibi lo na, tara meherbani gori. Fek beng adda otte fani dibi dile bála óibo, tara zan tara. Incállah, asta solo gori boiba. Boiye to boiye bái ekta hotá de. Te añár te ar bot kamate foisa bojum bái fúnai diba. Tarfore atte ki sual goriba asé, buz goriba, incállah. Tarfore incállah, aijja kurbani óibo. Decór bái ókkol fikir óibo, aijja bát gón hái diyo, añára Allah iyan gore, añára incállah, iyan dibo faida hono din. Incállah, asta Allah solo gori tákiba. Incállah, hás gori farar bái ókkol, boirat no uribolla incállah. Óttor theke arz gora zar iyan, kiyólla añára afkusi manúic gora. Gór bar ókkol boi asé, kiyólla hás gori afkusi manúic ókkol boirat uriba, noile saide ke cúndor no mojlis. Asta be tiya tuli diya, boi táko, tiya diyo buli, tiya no dile ono, dóra nai, zate sila deri goribe. Incállah, boi sai tákon na bála óibo. Goille bála óibo. Toi ki maik ko dibi na? Ibare hotá solibo. Toi incállah, hatti me goriba asé, me gori fariba. Incállah, añár te attor muzabi añí goribo, hatti ki hoiba asé, incállah, attor hoi fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi, mor nam Safoyaz Ahmad, jase ba añár Rohingya Council buli hoi bangi, ibar maze mui itara pin daga diye, iyan maze pin hisabe asé. Toi, tuáñra asóle hín ottí hár ottí solde dile bútore ekkán no ekkán táibo. Kiyólla budi hom fari de hísabe maincé hoiyé de ítara budi yó loi no zane, ami yó budi loi no zani, budi fai no fari. Hín hoile sol hár ottí táibo. Te añára ki ekkán sual goitte, abar dollare yián ekkán musibot. Yián ere no hoi, bare de hoi. Te yián Allah buli, mui gura mikká sa manúic uggwá aiccé, yián maze tuáñra ki sual híba goitte dor no lage disa. Mane dor mikká manúic óile corom laibo. Ya, dor laibo, endilla bout disa asé. Te yián Allah mui gura manúic de hísabe, tuáñra ki yián dilor maze tuáñra no guri hono ekkán dor, yián sual goitte mone hoó, yián niki goitte mone hoó, yián hoi fariba. Te tuáñra harone sual no goribar, ar ki mottí ekkán sual asé. Ki hán hoile, mui gelle, ya, gelle 1 tarike meeting óiye ere, Della Farattí buli hás gorí. Here mui dese cók cók maile pete guri hoiyum, tar bade cók maze nuksan óiye re hín hoiyum, gór hurukkun asé hín hoiyum, manúic hurukkun asé hín dese kissú tin fiya hoiyum. Tin fiya hoiyum here mui Baro Farar maze manúic nuksan óiye re hín, Baro Farar maze guli háiye re hín, dese mui tin fiya goi no farum, kiyólla hín hoile mottí data no fom. Mani, manúic uggwá hono ekkán fusár loi tui hottí faiyós, tui kengori hoi faros, híyan hoi faros, híyan ore job gele mui proof no fom. Hétolla buli tuáñra ehón Baro Farar ze manúic ókkol aiccó re híne, híyan ore more job do, mani cúndor gori mui aijja moha mamuri hoiyum, mani tuáñra hoiyum, hañsar maze lei more dile gom óibo. Mani Baro Farar maze hurukkun manúic nuksan óiye, howan gór furai diye, hon tarikka kengori moijje, tar bade Baro Farar maze hurukkun manúic duk far, híyan, tar bade ehón tuáñra iskul goitte híyan, híyanor history, ofor dese mottí general hísabe tani khabor kiyólla hín hoile, Cotto Asuta Rakhine Bini Asutare kuza piyo gore de hísabe Arakan Rohingya Council híbaye harunore ofor ofor tani khabor kiyólla hín hoile Baro Farar híyan Cotto bútore asé. Hé hísabe tuáñra Baro Farar ki aiccó re híne ofor gori hoó. Baro Farar maze mamela íba hoto óiye, manúic hodon moijje, gór hon foijje, tuáñra hoi fariba? Dialogue hoi fariba na? Iyar maze tákibare bare zaibar mottí hoito monasiba no hon, ya meme no hoiyo, ya attare mosa sual gorer, toi, tuáñra sual job dibala thík asé. Incállah, hana, hana no buzo, toi yar fus gorer, incállah, hattí ki hoibar mon asé, hana hoi fariba yar. Amar mane, yar siyumor, attare mui, ye tuáñra job dibo. Hoibar no sormai, hattí ki fuza gori, fuza gori fariba. Aile hoi fariba. Dialogue, dialogue jana, dialogue. Ji, dialogue hoi faribo, dialogue. Tui hoi no faro, Baro Farar halot? Tui hoi faribo, tui. Somiya, somiya hoi de na? Nuna mojjid tara nam. Te hona iyan, tuáñra sual goitte, ki ana laibo na, tola mui tuáñra sual goitte, job dite asán. Mui sual goijjé yián tui buzí faijjó né? Tui yián óile ofor sai hoi de. Mane er asóle híni húnibo, zitara no zane hítara zani fare disa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ehón dada amar Rakhine maze mok goille tar maze. Toi police cúrut de ar moja hotá ekko. Yián de kontari óile yián de Saila Baine. Hone lagan mara? Saila Baine? Hé, Saila Baine. 13 tarikka. 13 tarikka mok goille, yiáne 5 baze 15 minit. 15 minit. Toi guli bare, guli moton de guli tinno maze, guli tinno mari bare, to bade aun doji, kore kano doji. Aun doji, longsa maze bo. Toi longsa mari, pisa bor kor doji, to bade maiso bor bor kor doji, 14 ongor doji. 14 ongor doji, to bade manúic tinno. Manúic tinno mara giye. Tinno, tinno. Manúic tinno mara giye. Toi ere Ekzon daiya, duzon daiya asé. Toi ere kan uçí ekzon ki gora asé. Toi ere ki gora asé, monon laci asé. Toi rahat no mode, ere ki gora asé, laci asé. Toi laci asé manúic, ekzon laci dupari manúic to tin, sair nombor, mosjid tin nombor. Walaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, ibá zeddúr zane héddur hoiyé, tar baade mui ekkán aros gorom, tuáñra yiánoré cúndor gorí loila, ekbare ekkán nam loi, babar nam loi, boc loi. Hon tarika, hon zagar maze óiye yián dase añára zanaiba buli, olpo thaimor maze deri no gorí zanaiba buli mui aca gorom. Te yián zanaibolla buli yó mui aros gorom tuáñrare. 6 macor 17 tarik. 6 macor 17 tarik ne? Toi hono dotti, hono dotti sual goríbolla asé ne? Sual goríbare héne ARC ibá ki de yián sual gorí fariba, bará fara tai nai ibá ki de yián sual gorí fariba. Mui bará fara noóileyo kibar halot mui hoi farom, yalla ítara de ekkán goré yián, ofis yiánor maze ai goré. Tar baade mocuwara ókkol goré de héne mui yó táhom. Yiáno mottí zanon sáre hísabe mui zanibálla buli kucíc goijjé, hétolla mui yián hoi farom, sual gorí fariba. Maze Moge zai zulumi goijjé de sorkar loi department añára rakká penir. Zulumi goitte giyé de biyane sobore astola de, de na un lagai di goi. Er maze sulka guli maze de, goijjé de fañs zon, mara giyé tin zon. Te tin zonor maze ekzonor nam óilde Abdul Mubin. Íbar boc óiye de, goille de 17 tarik 6 macot. Abdul Mubin íbar boc óiye, babar nam óilde Piyar Ahmad. Piyar Ahmad. Tarfore íbar boc óiye de 45 bosór. Ar uggwá óiye de babar nam óiye de Jamaluddin. Babar nam óiye de Muhammad Jalal. Babar nam Jamaluddin. Babar nam óiye de Muhammad Jalal. Ítar boc óiye de 18 bosór. Ar uggwá óiye de, ki nam de? Belal, Belal, Belal Uddin. Babar nam? Muhidur Rahman. Babar nam Muhidur Rahman. Bali, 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 Bali. Bali Hori. Babar nam Bali, nam asé, ketabi nam óilde Bali. Motibisur Rahman. Babar nam óilde Motibisur Rahman. Babar nam óilde Belal. Muhammad Belal. Boc óiye de, tar boc 18 bosór. Te ei tinnó manúic gulir maze cóhid ói giyé goi, Allaye tarare jonnot nosib gorouk. Tarar wosila loi ami gunágaror duare Allaye, tarar wosila loi ami gunágaror duare kobul gorouk. Beggún hoó amin. Ei Añára Kiyottor Fara Matar, babar nam Kalasuna, fuar nam ki nam? Há? Fuar nam Enamul Hok. Ar uggwar nam Moktul Hussain. Babar nam bura manúic, íbar boc 50or uore óiye, 60or uore zaibo. Ar uggwá gura fua, 15-16 bosóijja fuariya. Toi tará asé bilor maze gurure ket dibálla buli, kurbani gurure, kurbani dibálla guru ainne gurure ket dibálla buli óre, guru baáre sorai goi no fare, gurure ket hábabálla buli baáre ket dai diyére mulum Moge military uái uái gori ettena tará beci zulumir sáte cóhid gorí félaiye, tará lac foijjonto honó maincé lag no fai. Tóile tará laccún tuaibálla buli zon bise 5 lak tiya diyé, Bormar tiya. Tóu foijjonto military taráre dibálla kobul no hái no de to. Te tará hora asé, ami nidiyó hoi no fari, hotá yián hoiyé. Te taráre goijjé de, 6 macór 9 tarík, cónibar din, hoit faribá tuáñra, decót fut gorí de, mui lekí diyum ge, haron hon de. Te 6 macór 9 tarík, cónibar asíl. Te tará añára mili bade 17 taríkor maze de, añára fara zalaiye de, fara maze agun dórai di de. Gór fuijjé de mui hísab gorí, mui hono no dehón yiánot. Mui ere daire lekí diyum ge, mui hísab gorí aiccí ge, mui faiyum de 24 ran faiyum mui. 24 ran no, ehón hoiyé de hoán. 14 wan gór zoille. Gór zoille diye ekkán gór. Homman Bormar tiya, 35 lak, 45 lak, eddur foijjonto tembo asé, appe guragi 10 lak, 15 lak, eddur foijjonto tembo asé. Moge dayet de na, ei faragan zalai diye, ehón yiánor maze sorkare dayet de na, tará zaga gin taráre no di, sorkare de yiánor maze tuáñra yián doli kella ki gó bole, yiánor maze tuáñra tin ki bana foribo, serung bana foribo, hospital bana foribo bole, yiánor maze zulumi gori tará zaga taráre no di, Yíanor maze ki gorí diyé, tarare fara bacá bani di, tarar maze, bacár maze tarpalor nise tarare gúnzabar ne, sorkare zai dine tarare, tara ze zaga fori giyé, e zagar maze serung banai di, etto zobin no dehái sorkare, Musolman, tora Musolman, thaiti kella buli, tarare zulumi gorí zaga yíanor maze serung banai diyé hon. Te yían Ares din maze mottor botte aros gonno, mor nam óilde Moulovi Abdur Rashid, mor bafor nam óilde Habibur Rahman, mor boyos óilde 36 bosór, mor bafor boyos óilde 72 bosór. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum salam wa rahmatullah. Ji, bout meherbani, ze ekkán mui den peson yián cúndor gorí buzai diyé de híyatolla. Te aró hono zone zane cúndor gorí, ekebare cúndor gorí, detail gorí hoi fariba, zane hoi fariba. Hona hoi. Te hoibálla nai héen hoilé sual juab gorí faribá. Yián óile zanibálla asíl, yián kucíc goijjé zanibálla buli hoi. Te sual juab fúna gorí, sual goríbálla honikka asé né? Honó ekkán sual, di sual óibo, gorí faribá. Incállah, ami siyum bañdíre, fut bosóror Toi Allar rahámote añár tractor mui koi asé, toi mor darar bangale baina óidir goi mane 50 tiya táki. Bout becara mor subo mui ehón beci mehénnot gori bainni, itula beci time der. Toi more abar kuccu mor opposite point ottú dui tin zon hoiye, ere mane fonna tonna dahá mane baina hoiye, tui hi point ottú neta sogoron de. Toi ami ko fonna tonna foram bili hoi cúru goijji. Toi mastor Yasuddin sáb tar fua u Rohingyare modot gora hosto diyar moijje amar fonda mane ki ere ofisot daga no fai. Thík thák kiyó hoi zao, digiri moijje aicca asé mane ki abar kenle ami ar senda goi no fari, ami ar rate elom cíki fari an. Toi iyan ekka sual gora ami iba ehón dóri point dóri foriya tákile mane 10 zon laibo, 1 zon laibo na dóri 1 zon laibo ami ar cúru gori faraiba an, toi agile an, tension job dile laibo, point ekka dóri dóri hoi hoi. Ji, alhamdulillah, iyan dese amara Longanjingor bútore asé. Mane Longanjingor bútore Peñail pete gori goribo, ARC e ki ki goribo, Longanjing ókkol asé re, madrasa ókkol, mosjid ókkol, rasta ókkol hon goribo, tar baade fonda foronde ókkol dettu fare ekটু modot goribo buli hoiye. He hisabe ami dese ditara foribolla toiyar asé. Hínore ami foraibálla buli oi, ya, mane foraibálla buli ready oi así. Mastor, daga, harun asé. Te foroinya fon hín dese ready ówa forer, mane hínore amar te ekbar test goitte fare, fon hínore ki hon lahan hoile itara gom gom foribo ne, gom gom time dibo ne. For example, mastor uggware ami ya tolob di mate ni hoile mastor híbare ek dinolla tui foinor inore ek din dahaibi, 50 tiya lobi, híndilla no, hítara mac hisab híndilla diya óibo. Mane mac tikalla hítara diye en hoile foin aijja no ahe, tolob kari liba ham buli kari no fari hoi thakte. Toi ar onnilam gorí no faribó, zitara foittó ahe, hítara gorí faribó, mani dekó no gorí híte no zai faribó. Ami dase organization hísabe mastor ibare hoi no faribó, ami camp dito no gorí, doni bani mule hoi no faribó, kiyólla hoile iba organization. Zitara foittó aibo, hítara hoi faribó, mottí dekó no gorí, gator ucce mule hoi faribó, hítara funna bong oi faribó. Hé hísabe añárattú organization ibattú kitháttú kissú tactic use gora fore. For example, organization or bill, ibar góror, gór bára, faní bára, ín keéngori dibo, mani plan A, plan B, mani foisa modot gorótte hínottú foisa no faile keéngori goriba, héndilla plan ókkol tháa fore. For example, mastor añár office or maze asé, hín no tháile ami keriya gori dibar lagi héndilla plan ókkol asé. Hétolla buli tuáñr fuain ínore ami autí test gori gom gom aibóre bani. Hétolla buli ami hoiyí de bekkún fuain dola goríballa ARC office or maze aibálla. Mani óilde yián tar kurbani, te hoddúr lola asé tattí. Te keéngori ahe ne no ahe. Yián óilde ami test gorí de dobo, yiánore tuáñra ya buli no táikko. Tuáñra zodi gom gom lola asé, yián óilde ami tuáñra deri asó ere, tuáñra asóre dagar maze dai deháiba loi. Kiyólla hín hoilé tuáñra 10 zon manúic aite, ek zonottú 10 tiya dorhasta óile 100 zon óibo, mastor uggúa daite hítattú hono 100 tiya hosta no óibo. Híyan ólla. Foila cúrut tuáñra aite hoite híyan ki hín hoilé tuáñra lola mu, tuáñra hoddúr keéngori fariba, hodin táiba. Híyan saite ami plan sói goitte, ami for example uggúa plan sói gorí mani fañs zonore iskulor fonda deháiballa buli loi bare, híbare ami cancel gorí no faribá. Kiyólla hín hoilé cancel goijje hín hoilé ónora agor dicá modde gongoi. Mani maincé ókkole hoibo hítara héndilla ni foila gorom gorom héndilla budure, mani in goriba, un goriba, tar bade fizoti harun ya hoi dabe. Amar hotá loi hoile bok bak hengor, hengor. Hétolla buli ami plan uggúa no loibar agotte plan híbare research gori. Mani office yián keriya no goribar agotte office yián hodin táki faribo re, ami hodin solai faribo. For example, manúic uggúa ye, ekzon ye, uggúa ye no rahe hoile yián hodin táki faribo. Ami homman 2 bosór hono uggúa tiya sára tái faribo re, yiánor, ya, amar kensá yiánor hísab gorí bare ami office yián keriya goijjí. Foila cúrur maze 200 tiya kamra uggúa keriya goijjí. Yiánolla buli ami tuáñrare aras gorí, tuáñra 10 manúic homman dola goró, 10 manúic hoitte saite ki hín hoilé, dui zon daile goi, tin zon daile goi, homman fañs zon tái dicá. Dui zon cúru gorí, hé dui zon no hín hoilé, yián no hoó, ya asé, yián óile amar báfanor maze, ami planning or maze loi di yián. Tuáñra buzí no faile amar issue no gorí, amar solve gorí fariba. Ami 10 zon kemme goijjí, yián hono héndilla no, amar ki deháito no gorí héndilla no, yián amar tactic, mani 10 zon ottú tin zon zengori gorí yián hántan no deháibar dicá. Yián asé, acá gorí solve yián goijjí, yiánor juab milde buli. Assalamu alaikum. Cúru boro beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui ekkán maf sar. Mottú ekkán niyot asé dé, mor niyottán tuáñrare hoi dam de, tuáñra sengori buzai kiyólla ami hodún nabuz manúic. Toi no buzile yíanolla buli gussá loi fella saidde. Toi ehón hás gorí amar bara bara decor halottún fúnile amattú beci ocánti lage. Zibáye decóre, amar decóre kissú modot gorí aiccé, íbare ducmoni gorí ziyónot dólai diyé. Íbare loi gura fok gorí loi zaiyóre ziyónot dólai diyé. Bena kusure tarattú 6 bosór dóri miya fúni lungge. Córilot dóri diyé gura. Toi ar amar decór manúiccúnore mui uggúa nalayek banda, mor nam Abdur Rocid, mor babar nam Habibur Rahman. Ami gura hale, cúru hale fonná foijjí de moktobor maijjé, Urdu dusuri hoóde, Urdu dusurir maijjé ekkán kissá asé. Sher aur chita buli hoiyóre. Alem asé, aleme hoit faribo, zetará Urdu dusuri foijjé, ítara yó hoit faribo. Tóile duniyar uore Allaye uitar gunáre maf no goríbo, ze naki cugul kuri gore. Ítar hotá uitare, ítar hotá uitare, ítar hotá uitare, ítar gunáre Allaye kiyamotor hácoror moidanot foijjonto Allaye taré maf no goríbo, zotokkón foijjonto zar cugul gorí tar lai goijjé, zar hotá taré lagai diyé, cugul gorí goijjé, tar hañsé maf no mage goi. Tottolokke foijjonto Allaye taré, tar gunáre maf no goríbo. Toi yíanolla Urdu Córif maze asé de, uggwá baijja bóle ar uggwá bagini, uggwá cúro baijja ar uggwá boro baijja, tará dunúzone dus faicce. Ek kisimor dus faicce de, ek báiye ar ek báiye no dekíle tái no fare, endilla muhabbot dus faicce. Ek bái ek zon, ek zon ek mar, ek mar. Tóile hér maze rang gorí hoó de, mok báiye hoó de miyegúe. Tóile miyegúe bóle hédene ítara dunúzonor bútore goille goi. Goli hédene en bái di féille, íte en hílaba di féille de, tará abar córilor bútore goli giyé goi. Goli hédene cúndor gorí hái cúru, háite, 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 ítara de dunúzone cíkar gorí aner. Hár. Háite háite tattú lubbi bari giyé goi. Lubbi keén baijjé hoilé, ami koronár zobanar maze amáráre Moulana Hamid hoó de Nairongor, siniba, fottí zone siniba Moulana Hamidore. Moulana Hamidore fottí zone siniba, ehón íba mara giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híbaye madrasa, Nizamfara madrasar maze mitingor maze zai tena hoó de, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ó musolman bái ókkol, Rangpur bútore no golaiyó gái, firka firka no óiyo, dora musa óiye tena táko, ó musolman bara bara bái, illa decór bái ókkol. Endilla Moge háredde, fúradde, zobanar maze tuáñra keéngorí endilla bordac gorí endilla ek bái arek bái lot lagai diyé, tara ducmoni gorí faro. Bidecótti manúic goille goi sorkare hono sundor kine re decót. Sorkare ere maze hono kemra no re to, bidecór moton kemra asé né, kemra nai. Tui mui no hoile goi keéngorí ere zai tena hotá, sorkare keéngorí hoit faillo? 2008 9 macór 28 tarík mui 14 din Indiattí Bormát giyóm, Bormáttí 2008 8 macór 1 tarík mui Indiattí neillóm. Indiattí neili bade Bormát giyóm. Bormát zai bade 2008 9 macór 28 tarík Temma rastattí Hóndol giyóm. Hóndolottí ahónde cómot maze militeri diba function táke. Gaissó. Íba yó hoóde tuáñra fara maze hon hon aiccé, more hoóde farangán de. Wallahi billahi tallah. Kitabot asé de, tuáñra wokto foijjonto e sónna no goríba, zotto lokko foijjonto tuáñra janor uore suri aile foijjonto. Wallahi, billahi, tallahi, billahi no tallah. Etto són gorí biccác donde more nize bade mui loi, Halungor fua mui loi, Húsaram, ami dui zon loi. Tui dóri se more hoódde, mui ekzone fire tore tiya 5000 dóri di. Tóile obadi ol, Rangpur goille de Rangpurore dóri se ami zaga no di, Rangpur amárar zagar maze, amárar kolomor maze hono, amárar zagar maze, góror maze hono zaga faibo né? Faibo né, bazi ol, cúro boro, mor boro bái ókkol, cúro bái ókkol, mor murubbi ókkol. Faibo né? Tóile Rangpur ibare keén gora foribo amárattún? Foila Rangpur ibare mari thaim bái, do guna nai. Munafekore maro. Ítara atul gorí do, toóne mane ítara kotol goró. Córiyotor maze asé de, Kuranor maze asé de, maiya, morot fua uggwá maiyafuare zulumi goijjé, zena goijjé, 100 zurhá maro, íte 40 zurhá mari di, mori giyé goi, ar tái tuñí koborot maro. Tóile etolla mor barabare, barabare murubbi bái ókkol, decór bái ókkol, tuáñra e decór maze cugulkur, rangkur asé de, baikka asé de, bor baikka, cúro baikka asé de, er maze rangkur goille goi de, rangkur zebabe de mui de hókkol gusta háilum, bage cíkar gorí aní dibo. Bagor gusta de, cíngor gusta hote na háilum. Itarar gusta kengori háilum buli tara dui zone fosal lagai de. Hotá lage itar hotá uitare di, itar hotá itare di, tara dunúzon mukto gorar fore, tara zeno hotá buizzá no gorí, lastor maze itare mari thank bari lorai diye. Oba, yián mone raikko, yián mor ustad, añárar ustad hoiyé de, Kazi sábe ekbar hoiyé bóle. Kazi sábor ami cúru hale dekí, Kazi sábe ekbar hoiyé, yián Allah mor barabare murubbi bái ókkol, decór bái, barabare no, decór bái ókkol, zedún zediya saiba, fottek zonore arot gora zate cugolkúrittin, fottek zone basi tákibálla cesta goijjón, ar cugolkúrire buz dibálla cesta goijjón. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, bout meherbani. Añára question and answer fore iye, time furai nigore hísabe. Ehón dase time uba, time iba dimma niki ami songori asi, deri gori hiba aji goi dimma. Ehón añárar last songor ce tai na iye koi nimu ate añár dase body niya lo umu sa ofe hiba coña gori balla time aji goi, te mui coña gori ehón. Te hítara dase dar nam hom, hítara dase hom yonge aibare nizor ga nize dahá dile gom óibo, mane ami fisotti futuye mariba, mui nam mang hom hen gole hiba yongotti aiba. Te ami fum di thiye, fum maze boliba, ekkán dase ami fum mari di fari dise ami mati. Te foila cúrur maze itara nayika ofe buli hoi há na thahe murubbi ókkol. Te nayika ofe maze añárar dada Foyaz, Foyaz Uddin táibo. Iba ehón boi asé, iba dada Foyaz Uddin. Ar uggwá óilde Muhammad Kasim. Obo miyóti ai boile gom. Yánti, yánti uore, uore. Murubbi un uore boibang, ami gura un tolot boibang, tar bade cúndor dicam. Joldi obo time nai, añárar te asar namaz fora foribo, yián foroz. Te ami joldi time or maze, olpo time or maze furai dibang. Te zitara asé, itara ye sofor goriba, Allah yián or maze añárare bodola dibo, khair bala bodola dibo. Te ar uggwá óilde Haidar mamu. Meherbani gori miyóti ai bohonnan bala óibo, ami sair zon, sair zon óibo na, ekkan maze aró ekkan zaga háli asé, híba maze hára diba. Ar uggwá óilde añárar mamu Matusan, je meherbani gori miyóti ai bohonnan zaga lonnan bala óibo. Toi añárar murubbi ókkol zaga loibare ami dese dimma niki executive council ho, lo umu sa ofe, hiba maze foisa, foisa bai nara kole bole niya koi. Alhamdulillah. Je, toi nayika maze yián óilde sunnot bedurat hon. Ehón sair zon óiye dura óiye goi, hé hísabe ar uggwá dase añárar Handur mamure aros gora zar, yián or maze miyóti ai zaga loibálla asé. Te lo umu sa ofe maze dase itara 12 zon asé. Hé, lo umu sa ofe hín dase fisotti ai thaile gom óibo dicam lage, zitara murubbi ókkol asé, itara kúb manora ofe miyóti gori thiyo, añárar office or gura mura bekkare obo yián maf gori diba lora goron de yián Allah. Te zitara lo umu sa ofe mui mata hítara fisotti kúb mata tiloti cúru gori thaiba. Kiyólla ar zon aiti golti karan hal no dicam. Na, ek lombor or maze ó hotá, ó hotá te hobor ni aiba. Te híba óibo Abu Bashar, añárar Abu Bashar ai zaga loile bala óibo. Dui lombor ó hotá, do ó hotá, híba maze Dailu, tuáñra foisa foin joldi ai zabe, tuáñra time loi liyo. Ar uggwá óilde Nukobir, Atuimu Tahiniya. Ar uggwá óilde Mongbada, Atuimu Naik. Hítara ai ek zon or dahóti ek zon thaiba, 12 zon thaiba foribo, tala thaiba, dicam gori cúndor gori thaiba. Ar uggwá óilde Hafizul Hok, Bendaimu, tiya foisa dóribo, híba ai zaga lonnan bala óibo. Ar uggwá óilde Abdun Nur, híba loge loge order ai dóri. Joldi gori Abdun Nur hore híba honna? Nai? Ji. Ar uggwá óilde Ajimal Khan, Sayin Gai, meherbani gori zaga loile bala óibo. Ar uggwá óilde Jaber, Jaber, meherbani gori miyóti ai thiyo na bala óibo. Ek zon loi ek zon thai, dahá dahá gori thiyo. Cúndor lage dicam, mane añárar bútore ettefak asé, yián dehá dicam, mane ek zon loi ek zon badito no asar hoti ki be ki, en hoile ek zon loi ek zon loi thiyo no. Ami fañs zagate boi goi. Ok, incállah, assalamu alaikum. Toi amar apu ókkole hoóde meherbani gorí. Toi tuáñra ze kain afsa kain ki motte bete goródde amar báiyain tara ókkol ekbar báiyain ókkol mane ki ami ere am komiti boici boici ba kailla mocuwara boici dibar cúna cín ore bul loi ekbar boici tuáñra tuáñra Mane dilo tuáñra tuáñra bái kafir bul óile maf gorí diba legi. Dilo moidde na ya nutu incállah ami lekfara no kailla mocuwara no huro. Ya tuáñra no ya cúna no din aijja. Ami election iba 6 mace ekbar, 1 bosór ekbar goriba. Hár utti December ekbar gora hoibo, incállah. Tension raikko. Lekin ora dilo mane no ora bar bar itara be ene. No ami kella gotobar moidde sai tara hoibo biccal bosór tara ekka tamai ekku sai parlam. Mane mungkin to ta tamai je uno to mo paiso. Lekin mo sai tara mo ai dino ba. To goto ala mo to ai koile to ai afsai. Dilo moidde kissú no bái, ekdol boro, boro bái, sóro bái ekdol, ami mocuwara asé, ene gori faisala goijjí. Toi no hári no ami tamam ek goijjí dolla aibó no aibó buli. Samne hono ekka mocuwara moidde incállah aibó buli acá goró. Onora boliyo izin makkan aibó buli incállah time asé, iyan boro boi táiba. Mane bezar no óiba, mane ki honnán, itara kota mane dilo no óiba, ar ek group, ek sullo ham goribolla incállah kiyal goriba. Motolob iyan. Ar ekka óile ki ami dua loi, mojlis iyottún goriba. Toi ami sare 9ta dahái, toi sare 9ta fore dile gom óibo. Ehón kemon sare 9ta pura puri 5 minit lage. Toi ehón sai ucire ere lange ehón nogod sogod ami ringgit tiya faiyire 1360 tiya ehón horatot joma diye. Toi ar kemon asé, ar lolo se kailla mocuwara moidde. Eskulolla utte foisa wa katta katta ami tiya dile no rakiba. Foisa gure bole ringi moto ami to mani bandi faiye bole moto ringi foisa no fala diba. Toi tahón mocuwara joma mor bito diye. To mui eno live no, to diye bole mui rakí rakí to dori tora, ar ekko mocuwara boiba bole amar bara bajje mocuwara mone hocche. Mor posón no lage bole ar ekko banner gom ditte hoi, abar ekko hili mane kori no lage, ami beci din no táibo. Joldi gori ami ringi fala diye diba, ar ringi mace be beci boro gori gorba. Ek bole kori no lage, jemon mor diye ehón mui lange tiya, 1360 tiya ucire faiyi. To Bormar tiya asé, 38 lak tiya. Te mondar hái sab tara dibo iskulor toinor tiya goi ar hozona lage lage diri ni uda 35 lak tiya, lekin ator no incállah iba kamai ta dibo ere dibo. Te ehón 1360 tiya maila ehón 1000. Te kotá óilde ya, te saran mengin nigon cukuriban dua loi, incállah duar moidde asé amar faratte Moulana sab, Moulana Abdul Rashid sábe dua goriba, ere ugure aile asé dua gorile bála óibo. Assalamu alaikum. Tarpore ami asór nomaz fori, meherbani gori ekka kotá theke. Nomaz no fori keu no zaiba, nomaz foribar incállah hána asé. Bát bát samosa gua dibe, kengori hái fore mane sinta goijje mane ki gor. Ya, samosa bomus gori keu incállah. Incállah, na hái no keu meherbani gori asóre. Oke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beggúne Allaye añárar dua kobul no gorédde, ami gunágar de hétallai. Añárar bútore guná asé de hétallai Allaye añárar dua no faikká, dua kobul no gorédde. Te nizor gá nize gunár uzu kiyal gorí, mui, ó Allah, tor dorbaror maze aijja musafiror maze musafiror dua Allaye kobul gorí de, yián Rosulor hadisor zoriya sobut. Yián Allaye nize musafir hísabe kiyal gorí, tóile nizor gá nize touba goró. Touba mane mui goijjum de cissanor maze ar ekbar firi no zon, yián ore hoó de touba. Toubar mani óilde goijjí de ham, mui goijjum de ham yiánor maze ar ekbar firi ekkena zaga yiánor maze no zon. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Nasu mani firi ar ekbar zindigi bor, mot bor, hayat bor. Morde foijjonto yiánor maze ar ekbar lifto no. Héndilla ekkán nize, nize, nize kiyal gorí istigfar goró, "Astagfirullah Rabbi min kulli zambin wa atubu ilaih. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astagfirullah Rabbi min kulli zambin wa atubu ilaih. La hawla wa la العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Beggúne durud foron Rosulor Nobi, Rosul Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor durud. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم عليه. اللهم آمين، اللهم آمين. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. صلاة نجاة، صلاة عافية، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الخيرات، وترفعنا من عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها من أقصى الغايات، من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم بلغ هذا ثواب ما قرأنا من فاتحة الشريف والدرود والسلام تحفة وهدية على روح سيد المرسلين شفيع المذنبين رحمة للعالمين راحة العاشقين سراج السالكين مراد المشتاقين أحمد مجتبى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. ثم على روح أزواجه وذرياته وأهل بيته وعترته والناس أجمعين. ثم على روح صحابة تابعين وتبع تابعين أجمعين مجتهدين خلفاء راشدين أمهات المؤمنين صلى الله عليه وسلم. ثم على روح جميع أمة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. ثم على روح خصوصا آبائنا وجداتنا وأمهاتنا وإخواننا وعترتنا وشيخنا سقى الله ثراهم وبرد الله مرجاهم وجعل الجنة مثواهم. Amin. Ó Allah, ami hodún gunágar, siyakar, bodkar banda. Kúdar dorbaror maze Allah hát tulli de Allah. Aijja cómbaror din Allah tor nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyar uore ujala ainne de din Allah, duniyar uore, duniyar din Allah rocni loi giyé goi de din Allah. Ó Allah, aijja rahmotor dinor borkote Allah, ami gunágar hodún Allah tor dorbaror maze Allah hát tulli de, ami gunágaror hátore Allah háli no feraiyó na Allah. Ó Allah, tui raham gorí, doya gorí, korom gorí, meherbani gorí, Allah, ami gunágaror duare Allah, Hozrote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor usila loi añárar gunágaror duare kobul ar mokbul gorí lo Allah. Amin. Ó Allah, hás gorí Allah, e mahfil Allah, zetará naki Allah rotor modot, zubanor modot, Allah foicár modot, Laz de dum goijjé Allah foittek zonor mododore Allah tuáñr rahamot, rahaman, rahamotor rahimi Allah, Allah kobul ar mokbul gorí lo Allah. Ó Allah, tarare Allah hayat daraz gorí do Allah, ek bala musibotottún tarare hefazot goró Allah. Ó Allah, tarar ma babor duniyar uore hayate zindegi baki tákile Allah, tarar hayate zindegi ata gorí do Allah. Amin. Ó Allah, zar baf ma duniyar uottún furai giyói Allah, tarar ma babor kobira, sogira, zahiri, batini, somosto zindegir gunare magfirot ata gorí do Allah. Amin. Ó Allah, kiyamotor mahcoror moidanor maze Allah zomin tamba ói zaibogói, asman, Allah zomin fulat ói zaibogói, asman tamba ói zaibogói, de somor maze Allah. Ó Allah, ítara zetún sodka goijjé Allah, sodka inore najator wosila banai Hozrote Nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor cadoror nise gorí jonnot nosib goijjó Allah. Amin. Ó Allah, hás gorí Allah, tui nize bade hoiyótte noni Allah. ہر گھڑی دینے کو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Ó Allah, tui 24 gonta dibálla toiyar asós Allah, tui Húdar dorbaror maze Allah. Ami hodún magoiya Allah, magiyó no zanir, kengori mage yíanor torika yó no zanir Allah. Ó Allah, becók Allah, tui huwa ala kulli shay'in qadir, hár kudurotor Allah hóbor rakó yían noni Allah. Allah, tui becók zano de Allah, añárar dilor hóbor, monor hóbor, jisimor hóbor, fottek hóborore Allah tui zano de noni Allah. Allah, tui añárar dilor monor acáre furon gorí do Allah. Amin. Ó Allah, hás gorí Allah, añárar Arkan decór musolmanore Allah, kaferor zulumottún Allah, sorkaror zulumottún Allah, hefazot goró na Allah. Allah, tui dekó de noni Allah. Allah, kuffare Allah, on kisimor gore Allah. Tui zaito gele Allah, ek folokor maze Allah, قادر قدرت داری ہر چه خواهی کنی. قادر قدرت داری ہر چه خواهی کنی. مردہ را جا تو بخشی، زندہ را بے جا کنی. Ó Allah, tui Rahmanur Rohim noni Allah, tui Kadere Kudurot noni Allah, tui saito gele Allah, minitor folokor bútore Allah, inore cánti gorí dit farot Allah. Allah, agor ze ami gunagar óili Allah, ami gunagaror bútore Allah, tor Rosulor mokbul sallallahu alaihi wasallamor roza mubarakore Allah, Makka te Modinar zominore uri uri Allah, Rosulor roza corifore tawaf gorí aiccé de Allah, haji ókkol boi asé Allah, haji safor duar fore fore Allah, ami gunagaror duar ye kobul ar mokbul gorí do Allah. Ó Allah, agor ze ami gunagar siyakar bodkarire Allah, Rahmanur Rohim Allah, Allah, Makka te Modinar Rosulor gelaf, Rosulor gelaf dóri dóri háne háne guzori guzori kual fari mili kiyar matá fari mili Allah guzori guzori háne de Allah tara duar fore fore óile ami gunagaror duare kobul ar mokbul gorí do Allah. Amin. Ó Allah, tuáñ Rahmanur Rohim Allah, tamam auliya ambiya keram ókkolor wosila loi Allah, ami gunagaror duare kobul gorí do Allah. Ó Allah, tui saito gele Allah, Arkan decor musolmanore Allah, Bormar, sara Bormar distrik musolmanore Allah cánti ata gorí do Allah. Ó Allah, tuáñ raham gorí, korom gorí Allah, hár musolmanore Allah tuáñ ekmatro Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam foijjé de yián Allah buli Allah. Kafer ókkole Allah zulum gore de yiánore Allah tuáñ Rahmanur Rohim Allah, Allah tarar dilor maze Allah rahmot foida gorí di tarare hedayot nosib goró Allah. Amin. اللهم ربنا تقبل منا دعواتنا كما تقبلت من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Every time you feel like you cannot go on, you feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshaallah, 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 you'll find your way. Inshaallah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. You're so confused, wrong decisions you have made haunt your mind, and your heart is full of shame. But don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshaallah, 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 you'll find your way. Inshaallah, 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 you'll find your way. Turn to Allah, He's never far away. Put your trust in Him, raise your hands and pray. Ooh, ya Allah, guide my steps, don't let me go astray. You're the only one who can show me the way. Show me the way. Show me the way. Show me the way. Inshaallah, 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 we'll find our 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 way. Inshaallah, inshaallah, inshaallah. In a time of darkness and grief, it is your light that we need. You came to teach us how to live. Muhammad, Ya Rasulallah, you were so caring and kind. Your soul was full of light. You are the best. خلق الله، صلوا على رسول الله، حبيب المصطفى. Peace be upon the messenger, the chosen one. From luxury you turned away, and all night you would pray, truthful in every word you say. Muhammad, Ya Rasulullah, your face was